Idama iWolwedans linkingishela ingingqi yaseMossel Bay nePetro SA nanjengoko umthamo wamanzi ku-60% uyathembisa kunowezinye iindawo. Iingingqi ezifana neAlbertina, eOudtshoorn neengingqi ezikumbindi weKharu zisomile. Umlambo weGouritso nkingishela elidama uphantsi koxinzelelo. As we heading for the winter rain, people should not be complacent and think that there is water arriving. We may not have enough water, but we are saying let's not panic. We are not coming here to talk about day zero. ISebe lijongene nengxaki yokusetyenziswa kwamanzi ngendlela engekho mthethweni ngamafama nabahlali. It's very easy in the farming areas because you have to be in possession of a water use license. If we are not in possession of a water use license, it means we are using water illegally. We are not going to be sympathetic. We discussed with the MEC of Water of Agriculture. Our minister has actually asked us to strengthen our enforcement arm. Kusungulwa amaphulo okufundisa uluntu ngokubaluleka kokonga amanzi. We also focus on old people in the homes where we educate people about the small things, like in the bathroom. When you brush your teeth, you switch off the tap and then you brush, and then you also check the leaks in the kitchen, in the bathroom and in the yard. Urhulumente kazwelonke kunye namasebe ajongene nezamanzi nogutyulo kwiphondo asebenzisana noomasipala kwiinzame zokuqinisekisa ukuba amanzi awapheli.